which is dominated by the local variety which is referred to as Jumbo, is currently estimated at 1,564 acres with an average production of 16.5 metric tons per hectare, annually translating to 25,800 tons. And I'll, later I'll be able to explain those tons, what we mean by a ton, and you see what we are expected to get as an earning as a people. But we have the potential to produce more than 60 metric tons per acre annually, translating to an adoption of quality planting materials for improved quality and productivity. This is why my administration came up with this initiative to help avail quality planting materials to the farmers in order to boost avocado production in the long run. Hence, the Department of Agriculture is addressing their attendance challenges in avocado production such as limited access to quality, and it's important to note, to quality clean planting material, poor market organization with informal structure coupled with a multiple or multitude of middlemen who exploit farmers, significant post-harvest losses due to high perishability of the fruit. In this regard, the county government of Kisii has established an avocado factory to address the challenges. The fruit tree nursery here at ATC was established at a total cost of 7.5 million. It has been duly registered and certified by Kenya Plant Health Inspectorate, that is KEPHIS, which gives credence to the quality of seedlings being distributed. It's important to note that the only certified organization in the country which certifies fruits is KEPHIS. And this nursery has been certified. Therefore, any plant coming out of it is a certified plant, and we are ready to do or to export our avocados from here to other countries in the world. In this first production cycle, the fruit tree nursery had a capacity of 200,000 avocado seedlings. But moving forward, it is anticipated that the capacity will increase and accommodate banana plants, coffee seedlings, which is Ruiru 11 variety, to support those respective value chains. And I want to repeat that what we are distributing now out of our nursery, it's 200,000 seedlings. We'll translate it into what we are expecting to plant in our farms and what we expected returns in terms of money. Already 50 agricultural extension officers have been trained as trainers of trainers, whom we call TOTs, with the support of MEST Agri, and have proceeded to train 400 avocado farmers drawn from all 9 sub-counties. These farmers will therefore act as a learning center on avocado crop management for the other farmers. As for the distributions, the Department of Agriculture has put in place an enabling system for avocado seedlings application, with priority being given to the local farmers at a subsidy rate of 100 shillings per seedling. Each ward is expected to place a demand of roughly 400 seedlings, 4,000 seedlings. Therefore, for the MCAs, my brothers and sisters, I know that we have a sister there, and sisters there, there, looking forward to see if you can be able to pick, be it is 2,000, to your people. It will be a game changer in another 3 years. Those people will not come for the handouts. The People will be having their money. I'll give you a story of when I gave out the 50, I think I gave around 50,000. At the time I was a member of parliament of Dagoretti and some of those people they have confirmed to us that indeed they have gotten returns because they took the initiative serious. The monies accrued or accruing from the sale of the avocado seedlings will be used to create a, a revolving fund under the Kisii County ATC, which will take up the fruit tree nurseries as one of their enterprise. This will limit reliance on the county treasury for sustainability. At the same time, I'm gratified to note that through the partnership of MESEP, AGRIF, an automated irrigation system has been installed at the nursery, and I'm happy that they have done a good job. It's only some few fixing. You, you could see, you could not think this we are in Kisii. You think it's in a Kefis farm or NIB. We are doing very well. I'm happy and I want to thank the chief officer then who started it. Uh, uh, Emmanuel, you did a good job and your predecessor again, huyu ameshikilia mzuri, lakini fanya bidii kama huyu mungwana. Eh, huwezi jipigia makofi kwa hii, hii ilikuwa ni yake. Yeah. Kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu. This initiative is therefore a flagship project for my administration and is aligned to the County Integrated Development Plan, CIDP, 2022 to, to 2027, and my investor, which identified my, and increased crop productivity as an avenue to increase value chain competitiveness and commercialization of key agricultural commodity in the county. In conclusion, I wish to say that this enterprise, if nurtured, will position the county as a major player in the avocado industry with enormous potential benefits to the producer given the growing market demand by, by both from traditional and emerging market. I therefore want to officially thank my team, which has put all their efforts here. Allow me, before I finish, to mention three things. Abalemi baito mbuya more? Mbuya more naende? Nikubalie niseme hili kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu ya wanahabari, lakini nitaongea Kisii, nitachanganya kidogo. Kwanza nataka nishukuru wafanyakazi wa kaunti ya Kisii ambao wamewezesha hii mpango kuwezekana leo, kwa sababu tuko na miche 200,000 ambao leo tutapeana kwa wakulima, lakini vile mheshimiwa amesema hapa, wakati mwingine vitu ya bure ni mbaya. You must, you, lazima pia unajua, hata Biblia inasema mahali kuna pesa yako ndio roho yako iko iko. Kama unaweka pesa yako mbinguni, roho yako iko mbinguni. Kama ukiweka kwa ulevi, iko wapi? Kwa ulevi. Kwa hivyo kama utaiweka katika mambo ya avocado hii, hasha avocado, roho yako itakuwa hapo. Avocado hii, hasha avocado, wakati nilikuwa mjumbe kule Dagoretti niliweza kufikia wahisani wazuri wengine wadogo, na mimi nikatafuta pesa zangu nikanunua. Nilipeana Kisii na Nyamira miche karibu 50,000. Wale ambao walikuwa serious walikuwa wanachukua, na sikuwa napeana nyingi, miche 10, 5. Wale ambao walichukua hii kuwa a serious business, yule ambaye nilipea miti 10 alienda akanunua 300 seedlings. Siku nyingine nimemuuliza, sio mimi hata nilimuuliza, tulikuwa hapa ATC, ananiambia governor, unajua ile miti ambayo tulipanda, mimi round hii nimepokea 500,000 kwa kuuza moja. One cell, half a million. Hata ufanye nini, ni chai gani itapewa wewe half a million? Ni miti gani utakata uuze half a million? Ni mahindi gani? Na sijui ni kwa nini hawakuitwa hapo. Unajua tunatakanga wakati mwingine wanapeana testimony. Kwa hivyo hii avocado vile Mheshimiwa Omwamba amesema kule Amerika 15 dollars dollars, alikuwa anasema dollars ni dollars Yes, nataka niseme hivi 15 dollars times 130 35 that's close to 2000 avocado yamekonwa. Mimi Amerika nilienda kule, si kuenda kwa supermarket, lakini nimeenda kule Uchina, ndio nimeenda supermarket nyingi. Avocado 1 kg ambazo ni avocado tatu. Now I want to be very practical, na zote zinatoka Chile na zingine zinatoka Kenya, na Kenya nitawaambia mahali zinatoka, na Kenya zinatoka Murang'a, na nitapeana story is 300 shillings per kg. That's the lowest. Na mnajua hii avocado karibu yote inatoka Murang'a. Juzi wakati serikali ilisema inataka kuweka tax, uliona watu wa Murang'a vile walisimama, wakakataa, wakasema haiwezekani. Nyinyi nyote mlikuwa hapa wakati hawa wangwana ndugu zetu kutoka Central walikuja hapa Kisii wakalipa, ambao wako na mti kama ule wa avocado ile kubwa ile jumbo, hata kabla ijaweka maua anasema hii mti itazatoa avocado karibu 1000, kwa hivyo nakulipa shilingi 10,000. Kina mama wakaweka pesa haraka kwa mfuko. Matunda ilipotokea wale wangwana wakakuja, hata hii kwa imekomaa, wakakuja wakatingiza, wasema ingonyegerie miti gose na mwezi walitingiza hiyo miti hizo avocado zikakuja chini, wakakusanya zote, wakaenda wakaenda wakafanya kitu inaitwa fermentation, wakaenda wakainika. In fermentation wakatoa zile mbegu ndani, wakafanya kitu tunafanya saizi. Murang'a, courtesy of Kisii County, is the leading in production of hash avocado. Mbachieti koni Nairobi ebachiete bakaineka bakarusia amasabari bakarosia bagakora grafting etogokora iga rero Murang'a cash crop tari kende ne avocado courtesy yabete araria Kisiga. Here we are intwe bono tokonya koebereria abanto inchu mwoyie inchu mwoyie naende I'm sure omonto omore oyomo ang'akerete ndeng'eti abwate oboremo uh, Marsabit antebeti ataete tomooneri 50,000 seedlings 50,000 sijui ni eka ngapi hizo, ni karibu eka 100. Is serious na yeye anafanya irrigation, sio kitu kingine. Amefanya irrigation, kwa hivyo anataka miti, lakini tumemwambia wacha kwanza tuuzie wakulima wetu hapa, atafanya hiyo order 50 itapatikana, tutapea yeye. Kwa hivyo that's how serious it is kupanda hii mti. Nitaomba kwamba wananchi watukufu, farmers wangu, in another 3 years kama tutakuwa tumepanda hii mti, I'm very sure hamtakuwa mtu hatasimama barabarani kupea, kuuliza nsere 100 nsere 200. Otherwise I will come back to to the farmers ekero chiang'ereire nkobatebia ng'a ki ndige rinkego munyokere gochiga mong'e mombekere amauta nkore ecampaign. Tekonyarekana boigo? That is it. Igo rero nkoenana tore emete eye I hope na chingoro nchiarema chikabekwa ribu chikabekwa obwoyo omote oyo buna embura ere buya iga I can assure you nare nkoenana abanto nka gari ekero naretete kere egari yaye ngocha mpaka nka riria naenanire emete iga omonto osoka onye tiga para ng'a omonto oyo tari omochinga sana naki konyarekana atoe omote naye ngotoa nonya na emi. Manya they could leave the hiyo mti wakitoka tu nje ya compound walikuwa wanaiacha hapo nje mpaka nashindwa. I was calculating hii mti iki, ikiwa wale ambao mko nayo ikianza kutoa matunda, matunda ya kwanza the first harvest is close to 200 inafanyanga around 500 to 700 na hii mti ikui kubwa ni size hii tu. Hebu piga, let us put 10 shillings by avocado 10 bob times 200, wacha tuweke 200. Ni pesa ngapi hiyo? 2000, isn't it? 2000 na tunakuambia ununue at 100 bob na mtu atatoka hapa asema ah, nini Simba anatuita ATC anatuweka kwa jua ati amekuja kutupea miti. Afadhali angetupea hata kama ni shilingi 50 50, nitapeana. Nataka ni hizi nani, huyu mzee yuko wapi? Mabiria, huyu mzee nitapeana story yake, nitapeana watu kama ni kitu wakule watakula. Nimenunua inaitwa nini, cookies cookies. Hizi cookies zimetengenezwa kutoka kwa ndizi hapa, kama unataka kula, lakini cha muhimu make your order now, make your order. Pata hii miti, Mungu akipenda, in 2.5 years umeanza kuuza. Na mimi nimesema out of all those farmers who will have been registered because we know you have a certified plant, tunaweka pamoja na tunaleta wale ambao watu wananunua. Sio kama hii factory ni nzuri yes, lakini unajua inanunua ile jumbo. Kwa hivyo kama ni shilingi 1, 2, 10, that is it. Hakuna kitu nyingi hapa, lakini hii we want for export. Kwa hivyo we'll have proper organized circles to sell this fruit within and without. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, na hii haihitaji hata kama ungepanda kando ya mti orobako talibo you will harvest kando ye chai oita inda kitranya na njira moja wandenga simbe watu ngaine tukose watu David Kimani, you will see the produce from this tree nga nchiri kwa nendo ken ntwa launch iga coffee. I hope nga abantu bane you are doing a follow up on the people we gave coffee out to, and there is progress na lazima tutwale kwerende data ya abantu baitu obwoyo nimaete obwoyo mbwachaga igo obonde bwore chimbiri mbiri chioka. Ah, mekoreria manya ng'a ng'aki eranyarekane abantu batoe obwoyo amaraba obwoyo mpaka ari ng'aki mogokoroka ari ruaraka efactory egosia amagena amagena aya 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 bamanya kobeka echemical kiaba buna ekerabu bono okobeka ase echae iga kwarora obwoyo borabete ogogete motinyi omogima bamanya konywera kumbe kende ngeyokora ki kiroro getosabe Nyasaye torore gose abanto aba mbatware amabera ase naende abanto bakoibera na abanto abataka tari banto babwate kende onye ndi bakoibera na chitajiri kangarioka onde taiyo oratenene kokonya abanto baito abataka onye ntogotenena intwe tweka abanyene to make sure twaikonyire more iga iga moigwete rimusu rikorukoruga iga omowaziri nare iga iga otenete rimusu waziri tenena igoro omong'ina oyio omong'ina oyio nere obwate gokora rimusu riria ntaete go confirm na omong'ina oyo ase eng'encho nere ogocontrolia rimusu buna riria through SWEDD program ngotwara tore emashini enene yokochora obochafu boria boria bokogunda bwatindekwa gose bwaba processed bwaba obwoyo na boria bo amasakara chi diapers na kera egento. We were to do it by the end of this month. Ogwantebire ng'a they are looking into the MOU. Emachine egocha gega is over 100 around 120 million. Na intwe buna ecounty twa how much are we giving for the shed? We are giving 20 million for the shed ase emachine eye ekoba. Igo in another Nyasaye kagwancha by omotienyi okare enga we will be having it running. By omotienyi ogatano rimo okonyora iga iga we are processing obwoyo na kera egento bochabu obo mokoborora and I want to make that promise because so far we are at the tail end of uh, our engagement. Narora ng'a emete yabutoirwe sana gari and eh, nani huyu mtu anasimamia hapa anaitwa nani? Mlei. Mahali ile miti ime- imekatwa weka tractor ing'oe hiyo viziki hata kama ni hii excavator uh, tupande hii avocado huko, lakini ile miti ingine kubwa ibaki na msikate, wacha miti inuliwe kutoka nje ya kuja kuchoma hiyo uchafu mpaka ni mwezi mmoja peke yake. I think we'll have sorted out the issue of waste here at ATC. Kando na hiyo ntobwate oboyo twasune twatindegete egari bwakore karibu omwaka isn't it? Yes, karibu omwaka bwagundire. Onde bwensi oganetie obwoyo inchwe ekerakita ntobegete amabuta rigia egari tokobekera obwoyo ogende naborobwo ochike osumekera gose na emesi gose ngento kinka ntori kooni Tintageti bono teri onde bwensi moremi onde bwensi okogora chiavocado ntori komooneria bwoyo tokomoa obwoyo bosa korwa iga aria. Mogwancha boigo? Ee bono. Abanto bande nachete koira ngachia koira egento eke gochia seito aria, abanto bakoga sana. Lakini bono aiga I know even the neighborhood they'll be happy after setting up this facility. Omoerio, entagete goteba ng'a embura yabeire enyinge, but ningogete abanto mboga. People made noise. Oh, simba kende nkeya okora, oh, mwaigu ebimonyo ebinge. Oh, simba kende nkeiyo, para nchiyo, I'm happy. I want to report. Chipara nchigendete mpaka bogirango ase chiwodi 45 chipara nchigendete korosigwa. Echinde chiarosigwe ntogenderete goakana aba aba chicontractor chiri chire chigokora egasi. Omochando obete omonene and I want to inform abanto bane. Abanto konya banarire ebinto bia bosa. Abanto konya banarire ebinto bi'embeo. Mokorora ebimoto bibwate chinderu, ebinde bibwate etuki, etuki ere ng'aki, aba nabanto banchete ebinto bia bosa. Yaani baraing'ente ase eng'encho batagete baakanwe nonya nembeo. Bakarangete etuki. Yaani egasi yabo etaoni ime igo ase okobanyora, nabo bakonya koirekodi ng'a Simba etwa ng'a ninche omwalimu emekoro ekamina eria naria aye ngocha gonsoma. Ng'a ninche omwalimu na admitted Simba na marks 180. Bono ere kanyorete eh, rero inche nomogabana nde, ere nogokaranga etuki na kobansaberera ng'a Omonto bire tokobotebia ng'a kora egasi, genda mogondo. Nyasae atebete as long as twakorire ebibe, lasima etokori korwa araria ebigeni. Igo mbaganya barengere ng'a mbaragere ande onsi, naende tindi gochi gwonchoka. Gose bono motagete ng'a nche abanto mbae chibesa baragere, gasi teiyo, ng'a barabwo nabo bamaete abang'aini etown ime. Abaremi nabo motagete gokora boigo? Afadhali neti nkorosia avocado chinyinge iga abanto babogori bakore ki? Basumeke. Yeah, I want to ask uh, and I'm happy those one who are criticize me criticize positively I have no problem. Hii Kenya ni yetu na tutafanya kulingana na vile tumepewa kazi na wananchi. Mwaigwa igoro y'ebasari abanto ng'a oh ebasari chibesa chi'ebasari nachi Simba agenda akaroseria amaburi akarosia chibagi basa ng'a ngotiana ase erieta ria Nyasaye gaki abanto mwakorire Nyasaye echeche. Nyasae ababere, ng'a besa mokorora basari. I want to confirm gwansera mambia ebasari eri konya bateneniri bakarigia aba MCA ikomi baria elected na abande nominated batano bakabaretera edocument eria ye budget Bagacheki bagateba ng'a ebinto mbichenchire iga iga, bagatenenia ebasari, bagatenenia ogoakanwa, nonya na omoshahara, nonya mbarabwo boka abanyene, omoshahara ogatenenwa. Ekero bono twabatebia ng'a rosi bono enyia, twanyerosirie, chibesa chiasokire, mambia mpaka Friday nkoenana tore chicheki kera omwana oapplyete ebasari Kisii. Naende ase chiward nonya mbari bari bachiete gotenenia bonsi nkoa nkoa tore ebasari abana korwa eward yabo ekiagera tari bana babwate mechando na aba ba barengeti ng'a ntoibache torusie na besa eye tiyarenge oro ebesa eye yaye nkoriegwa Emiaka ikomi towards the end mwaetwe ebasari tiyarenge oro. We are giving 245 million and we are determined ng'a egasi ero ngokora tore. Iga abanto baminto, abanto ba Kisii County, entagete ntebe officially Ningendete kobakorera egasi, inche egento nkobasaba korwa esimore, nsaberanie Nyasae ang'e chinguru, ndiri nemekora ere ecounty yaito. Tokonye abanto baito. Ebinto bike igoro y'amabere nkorora tore buna Nyaribari, aaria hoteli ya Buga, aiga bo barache moino iga iga, ase amabere arenge amange, ase amauga aye ngosumekwa, tintageti gokwana ntwaenanete lakini na directly abanto bane ba make sure ng'a banyorire the organization ere in charge y'amauga, torore gose nto revive amauga aria aito Nyamasibi. Ichuni, Kiamokama, Gesusu, Nyacheki, mpaka Magina, ase amauga aye ngosumekwa eeri yonsi. Torore abanto baito, nario obogima borabe buya. With those many remarks, now officially want to flag off uh, these trucks and I want to thank uh, the, the owner of this factory is the one who has given us these trucks for free for transportation y'emete lakini before ntarakora boigo mwaka narega mwaka oyo mabiri enchuga mwaka oyo taete mwategerere buya Mwaka oyo enachete emaiga nkanyora araire, abwate nere obwate efactory eye. Ngateba nkomoseri nde koruma. Chingaki chinde mbuya koraa kase enati. Nkaminyokia omogaka oyo nkomotebia aruma iga. Omogaka oyo ase araire agakora ki? Akaboka. Omogaka oyo efactory eye yaye is the recent factory egokora production ya omogati ye wine amaru ye ya gento ki eke ye ritoke crisps nchire igaa nkobande bari moisaranse igaa narorire abamura bande bachire iga agwo nkobande morie cookies korwa ase ritoke cookies ebwekaine chikeki. Where are those guys? Kanga mogendete koenana ebinto ebi abanto banya konya. Ngoakana ande don't worry. Ng'a omogaka oye namogasa mpaka akaleta solar. Morigereria iga iga solar eye iga nere ekorania efactory eye. Omogaka oyo akorosia amakonda akoria obochafu. Amakondo aria chingoko chikoria akoria obochafu ogende magega iga nabo okorora. Congratulations. Nainwe ekero mokonyora ebinto ebi bikoroka ng'a boka, gora birobio ekiagera nabio bire igaa gusii noo bikoroserigwa igaa. Naende gokobogoria kwabogoria ekemo tiga kobogoria bitato. Eh. Omwaka oyo thank you and congratulations. Allow me uh, director, na mimi nitapeana, utanipa miti leo. Abalimi mbarenga mokwenana lero. 3000 abalimi seedlings you are giving out Naki nagokora mbeke mia tano omonto aye give you because we want to have it structured tindari toenda na abanto batugute para iga eh yeah. Aya. Aya, emete eye, emete eye kera omonto monto aye okobogori ekogenda ase chiwodi chiaino ase dropping point mobogori korwa ororo. Oragende na eyemo koboko nario okonya gotiana egari mosore ng'a Nyasaye kagwancha emiaka ebe egocha nabere tajiri. Gose bono? Ee bono. You allow me the 50, the, I wanted to give 50,000, but that 50,000, let me drop it so that you can put it in the system. To be organized. Eh, bono. Ekero bono otari campaign togokora, we are serious in doing business. Yeah. Mwanyorire ebinto ebio? Ng'ori ote ayaya. Aye, naende rigia ebinde nonya nekereti ekemo. Bari bari bataranyora nchuga ekiagera abande bande ng'a yaya kotagete kogacha ekende omobuko. Inchwa. Tobasa gotiga tobasa gotiga ense iga agwe. Mabiria. Aya, aya, aya. There is something I, I forgot to mention, and this touches on um, mnikubalie touches on uh, issues surrounding the county. There is an attempt, and I want to ask the administration. The media is important for you to listen to this. Um, we are witnessing a lot of lawlessness in Kisii County, particularly in Keroka, where some known criminals have gone and demolished the office of the area MCA where the ward admin sits and they have destroyed properties. For the criminals who were arrested by the public and presented before the police, later on, I'm told they were released. I want to urge our security operators, instead of you being busy arranging on how to raid my residence, to plant illegal weapons, kindly, can you deal with the insecurity which is on the arise in Kisii? Yesterday night, I'm told there are people again kill a young man in Kenyenya. Whereas the criminals who were arrested with the blood-stained motorbikes, these people were released yesterday night. We want to send a strong warning. If the police they are not going to protect the lives of our people, protect properties, we will ask the common mwananchi to protect himself against any form of criminal activities in the county. Before we do that, I want to urge the security apparatus, starting with the senior most, kindly do what the law requires of you. Kindly protect the lives of the people. Protect properties, both private and the government. Even if you were to hate me, I still remains the governor of Kisii. For the 5 years that I've been given the mandate and God willing, the other 5 years after being elected, I will continue serving my people. We want to ask the national government, because you have closed your ears and eyes, we will result into protecting ourselves as our people. Abanto baminto ndende otebe ng'a ekiagera eserekari ekororekana teri korora, teri gotegerera, ninche mbo etiinete, ntagete mbatebi ng'a ninde tayari koboria abanainchi bairende boka abanyene. Ngencho teiyo ekonyarekana properties chikogenderera gosareka, amagima kagosira, abasikari barigererete. We are saying enough is enough and we will give a direction tomorrow. If the perpetrators of the heinous act at Keroka, they cannot be arrested, we are giving a direction tomorrow at the stadium. And nobody will like it. Because if you have been given a responsibility and you are not committing, committed to executing that responsibility, we will help you to do it. We want to urge our brothers and sisters who are in the security sectors, act now. Arrest all the criminals, all the criminals who are involved in crime in Kisii. Is either you are behind them or you are the one sponsoring them. Kwa hivyo wananchi, mkae choncho, mimi nitapeana direction kesho ni nini tunafaa kufanya kwa masuala ya security in our county. Tekonyarekana omonto akabwatwa igoro oitete omonto abanto b'epigipigi aari kenyenya alafu abasikari naende bakamobwatoka bachiete keroka bakabuna ofisi ya MCA. Bagakora, abanto bakabwatwa bakairwa police station, maragoba bakabwatokwa. Abanto baito be prepared, we are going to make sure Kisii is safe from all these criminal gangs. Thank you and God bless you. Kwa hivyo hiyo mti hamkunipa hapa ama mnataka nikuja hapa? Haya haya haya. Mwalire ebinto ebi mwalire mwaigure kakibire. Aina amatoke manya. Eh? Aina ama aya ntokwana oye ne emiengi matogo igo. Asante. Wapi makofi ya gavana kwa speech ambayo ametoa leo? Asante sana. Naomba wawakilishi kila sub county tukuje watatu watatu, ambapo gavana atawapatia avocado, tupige picha na gavana, alafu ndio alaunch officially function hii ya leo. Tafadhali watatu kila sub county. Ama ni watatu watatu kwa sub county milogo yote gaiga iga. Eh, watatu watatu. Kidogo ni sijui mtakaa wapi media. Ni mbele after this. Watatu tena sub county. Mara ni watatu maibare. Media tusonge kidogo ndio tupange. Moja, mara ni watatu. Hawa naye Masaba, ndio ni Masaba. Ehe. Haya, Excellency sasa nawa Marani. Marani. Mkoani. Ingo bina ichire. Haya, waka Eh, na bana bali ba boda boda ninga ninga naombane. Bana ba boda boda bane bachigocha. Kemo ngino. Eh, naye baba nchu. Boda boda eh nchugochi. Boda boda ngakimoto begende none reflector gani manye no boda boda. Kemo gako kurwanirira nkigokurwanira tuli hapo. Haya, abo waisanire gabo ba bona tienda na boda boda. Haya, tuisanire hau keo mwako igurore ah twakorera hau. Haya twakorera hau. Haya, stega stega baya bu. Igo ye hugo. Babere, bache babere. Haya. Haya. Bueno, Your Excellency kaya waheshimiwa. Kaya munguru waheshimiwa munguru no kuita Haya, salamu na waheshimiwa. Eh. Macho chache. Haya. Haya, kaya waheshimiwa. Kaya waheshimiwa. Kaya waheshimiwa. Excellency. Mubasi, Masi West. Hapo. Nyachenge sub-location. Omotoino oyo ngencho ki ore ase rituko ria rero, gose ng'aki okorandia Omotoino obwate engencho y'okoria engiya mono, na engencho y'okorosia chibesa buya mono. Eh, tosike magega bono rende, tosike magega, tosike magega. Inki ogotebia abaremi bande? Basimeke omoto Aya, oyo tera noro nese oranyare tent. Aya, tera nese tent kwesi. enibo amo Tera, n'obogima obuya. tera nese tent. Turudi kwa tent, kila mtu. Tera ne tent. Leta se tent. Aya, bari babwate emete, baire emete echigochaga mwesi hapa nyokwegwa emote nagana nchukua kebichaga eh, bari babwate avocado echigocha chubwango iga chubwango. Aya, tobere raini maega ninche ngote kusukuma ikora tobere raini maega ewa mungu noliwera nyuma tari mutu genda maega nyokwa nyoru maega tugochakera twende maega oroka tole siri tugochakera twende maega tupange nyuma tupange nyuma mwaka twende maega twende maega unayo kumuishi twende maega mugaka twende maega. Ngoja ngoja kidogo, Your Excellency. Tena hapo. Eh, chairman, chairman ya assembly, waziri na mheshimiwa. Tena naye ka emi changa rokanoi. Motena motiga spesie. Ya. Chairman ya yaje. Mheshimiwa. Chairman, tena naye. Ono toka bana eh ameta. Tafadhali mmoja ya gavana. Eh, Jafet tuletee hiyo. Patie gavana. Ngoja ngoja tusogee nyuma. Tusike mai. Yeto babange. Haya. Benito utatuambia bali babwate mete bache gocha. Bali ba avocado njigocha asoma mai. Umana twende mai kura. Twende mai. Ingawa no go mwezi. Wote waende nyuma. Haya, mawaziri wameenda wapi? Tukae nyuma wengine. Tobere no maega. Waheshimiwa mbabwati baberega. Waheshimiwa babere mbabwati. Eh, ngoja nitawaambia vile wanaibeba. Eh, Mungu na naye bana katika iga iga iga. Yes. Haya, wale wako na miti pale, tunamaliza tunafunga. Haya. Nikisema Simba hoye, tunainua avocado juu. Sawa sawa? Haya, practical alafu tunaitingiza hivi. Simba hoye. Haya, hiyo ni moja. Watu wa media tuko tayari? Haya, tukisema Simba hoye, mnatingiza mkisema avocado juu, si ndio? Haya, mko tayari? Simba hoye! Ah, hiyo sauti ya avocado sijaisikia. Unajua hiyo ni shilingi elfu karibu mia ngapi unayo hapa? 10,000 kwa mwaka. Alafu unacheza kama una mti toka. Ofisa wewe. Eh, toka kabisa hapo. Acha huyo mama aingie kwa wa mti huo. Eh, beko mungu no gatiga wewe. Oye. Mungu na sawa gati hasa bakaka buga. Iko. Haya, Simba oye! Avocado juu. Simba oye! Avocado juu. Simba oye! Haya, waachilie hapo juu sasa, ikae juu hapo hapo. Ikae hapo media, wakimaliza ndio watuambie iko sawa. Iko tayari media? Haya, tupige makofi yote. Asante sana, mkienda mpange hiyo vizuri na muhakikishe imekuwa sawa. Sasa Your Excellency, tunakuinvite for the launch. Haya, wengine tutoke. Eh, gari ya media ikuje mbele. Gari ya media ikuje. Gari ya media ikuje. Tukuje wa media tukuje hii side ya chini. Hapa naomba Excellency akae na chairman assembly na waheshimiwa. Kwa wachache huku. Waheshimiwa wote huku. Haya, wengine tukae nyuma. Media tuko tayari? Tuko tayari? Nasemaje? So nikisema nahesabu tatu atawachilia flag, si ndio? Moja, Mbili, tatu. Wapi makofi tafadhali, makofi. Hiyo ni gari ya kwanza inaondoka, nayo inapeleka avocado kwa wakulima. Gari ya pili, Gavana Flag, gari ya pili. Asante sana. Wapi makofi kwake Chinko Bibia. Gari ya tatu na media mwabwate gari buya moche mogende na gari enye abwate mete ime Eh, mwabwata buya egari enye ebwate avocado ime Goeta chire mochorore. Okay. Sasa mbona umekata mti yote hapa? Naona this place imekuwa jangwa. But they have mix of but they What do we have here? Seedlings. How many? Usiende sana, kuna maji na splash hapo. Usiende sana, mtakuta na maji. Mbona mjatengeneza? Your Excellency, this works, eh? We are being supported, the nursery is being supported by MES Agrify, and they have not yet supported the system in town. So we still have a fire. Yeah. You can see this tree. So very this tree. Hapa tunaanza because Mwandishi. Tusonge kidogo. Oh yeah. Nyinyi wanahabari, mnaona hii wanasema hakuna kitu tunafanya. Waambie kazi iko and let them come. Let them come and pick the avocados. But now we need yeah. Nani? Hii miti inafaa itoke hapa by when? Yote. The next 2 weeks, it will be very good. Kwa hivyo we encourage the people to The system is still under trial. They're still Lakini I know you've never been here. You've been here. You've been here. Utaniuzia ngapi? You To do what? Plant some. To plant. And your Now after can upgrade this facility, what is called a higher health status. By that, sir, I mean, we like where you're standing right tried to reach out to Kenya, the Kenya National Irrigation Board. And because it's the government, we can sell to them directly. Yeah. The government to government kind of purchase from the region. Of course, I remember when we met with the chief of avocados from Migori or Mapei, and then we can get some. What you do? What you do immediately after we finish this? They have a program. They may be our biggest clients. The networks around. But again, how I wish that these things would have been put in the national media, so that people know that we're doing this. You guys, you did local. can share Do even a one page and do the kind of all the history of the nursery and the stage. That's a good idea. Standard. This is the work. Eh? Badala ya people showing what do you call it? There were many, but I think for today, they are on higher. This is how many? How many you are releasing this? One farmer. One farmer. Various wards. Ya Masimba, Nyamache, Tamasia. And then the pickups will go another route through Marani. And the farmers, they are waiting. Yes, the farmers are waiting. Of course, you are going to drop into their farms. Yeah. That's good. Picking point, yeah. Yeah, we are going to flag yes. Wacha hiyo. Nyinyi hamjaona hii nursery hapa, badala ya kuleta vitina hii ndio ungeweka. Umeweka wapi huko nyuma? Oh. Mzee amejaribu hii factory. There is where is Grace? Unajua why I'm calling you? Karibisha gavana kwa heshima. Karibu, Your Excellency, karibu. Karibu, Your Excellency. Karibu. Karibu nyote. Asante DJ. Asante kwa ruhusa yako gavana, tunaomba tupate wimbo wa taifa tafadhali. DJ. Wimbo wa taifa. Tunabaki tumebaki, Your Excellency, tumesimama, wacha tupate maombi mafupi kutoka kwa dada yetu Sara. Let's pray. Our Heavenly Father, we come before you this afternoon. Thank you for the excellence who has reached here for the launch of the House of Kado. Lord, as we are gathered here, we pray for your for your guidance, for your wisdom, and be the chair of everything. For I pray through Jesus' name. Asante sana, tunaweza kuketi. Your Excellency the Governor Kisii County, Mheshimiwa Paul Simbarati, mawaziri ambao wamefika wakiongozwa na waziri wa kilimo, the county secretary, ndugu waheshimiwa wa county assembly wakiongozwa na mwenyekiti wao wa county assembly, chief officers wakiongozwa na chief officer agriculture, madirekta wote ambao wako hapa, chief of staff na wengine wote, hebu tusalamiane, tusalamie gavana. Habari ya asubuhi. God is good. God is good and all the time. Asanteni sana kwa sababu ya shughuli mingi za gavana, nayo nikubalie Wakulima hamjambo tena, hamjambo tena. Mheshimiwa Gavana, niruhusu nijulishe mawaziri ambao wamefika hapa na ma chief officers, na tutaanza na madirectors mahali ambapo mmeketi. Tafadhali hebu simama msalimie governor. Asanteni, asanteni directors. Niruhusu Your Excellency niwaite ma chief officers ambao wako hapa wajitambulishe. Chief officers, please come forward and introduce yourself. Your Excellency, and riding all protocol, bantu ba minto mbuya more. Emmanuel Momanyi, Chief Officer, Executive Office of the Governor. Your Excellency, abaremi mbuya more, ore na omogoko omonene, chikorokwa Wilfred Okari, inche nderete oboremi na ebiombe. Karibu. Asante, asante chief officers. Mawaziri ambao mko hapa, tafadhali pia mtanijulisha. Mawaziri. Your Excellency and all protocols observed. Awakwanire mwensi mbuya more? Mbuya mono. My name is Grace Kerubo Nyarango, Waziri Lands, Physical Planning and Urban Development. Karibuni. Your Excellency and all protocols observed. Wakulima wote na maofisa wote ambayo wako hapa na wasalimu nyote, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Lea Ogega. Mimi ni waziri wa maji, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. I'm happy to be here. Karibuni. Your Excellency and all protocol observed, my name is Dr. Margaret Obaga. I am in charge CEC for Roads, Infrastructure and Public Works. Abaremi bonsi more iga iga karibu sana twagokire naende ng'igerete mwegogete okobaye rituko ria rero Nyasaye akonye ebimari ebi biame buya. Karibuni sana. Thank you. Jambo. Your Excellency, Governor Paul Simba Arati, the CEC is present. My name is Elijah Obuori, Waziri wa Kilimo, Land Livestock, Fisheries and Cooperative Development. Thank you. Asante, niruhusu mheshimiwa pia nitambue our chief of staff who is with us here, Dr. Otucho. Pia kuna advisors hapa. Your Excellency, all protocol observed. Abaremi baito mwensi pi nabakwanire mbuya more, mogogeti imbuya more, mogokerete rituko eri ria avocado togosimeka, pressure ere, depression ere, chinkoro chirabese, eyio onsi nangokwana amang'ana ya avoca avocado egasi yaye ekero twarire naende tonyore chibesa chinyinge. Ase amarieta. Inche Insara Nyaenya, adviser on agriculture, fisheries, livestock, cooperatives, veterinary and extension services here in the county. Ntobwanchani tiga tobwaterane ense ere ase. Mbuya mono. Asante sana. Mheshimiwa Governor, tunashukuru kwa sababu umepata nafasi ya kuja kuanzisha huu mradi wa seedlings za avocado kwa wakulima wetu, jambo ambalo litafaidi zaidi wakulima wetu. Kwa hivyo utaniruhusu Mheshimiwa nikaribishe Waziri wa Kilimo aendeleze kuanzia hapa, atajulisha waheshimiwa wetu ambao wako hapa na mwenyekiti. Wewe ndio uta karibu, karibu, karibu waziri. Asanteni. Your Excellency, my chairman of Agriculture Committee, members of the Assembly, colleagues, directors present, na wakulima mjambo. Leo ni siku ya furaha kwangu sababu we have delivered avocado seedlings. Your Excellency present here, we have farmers from some sub-counties. We have farmers from Nyaribari Chache. Mko wapi? Hebu inua mikono kama mnatoka Nyaribari Chache. Asanteni. There are those ones from Bonchari, Bobasi. Now, probably we have officers here. The scouts, where are you? You are not recognized. Can you stand? These are the people, Your Excellency, who are working down there in the wards and also in the sub counties. And they are the ones we have entrusted this activity to. They are the ones who are in touch with the farmers, and they are the ones who are registering the farmers. You can sit down. So today is a special day, as I was saying, because in the last 8 months, we set up the avocado nursery. In your manifesto, which you promised our farmers, you indicated that during your tenure, you are going to give farmers avocados and ensure that the county grows has avocados in large numbers. You also promised that you were to support the growing of bananas and also coffee and pyrethrum. Being the Minister for Agriculture, I have worked with you and I have seen that you are delivering your manifesto, because Last year you flagged off some banana uh, seedlings. Today you are flagging off avocado seedlings, which is initially we planted 200,000, but we know that we can deliver to maturity 190,000. You have also flagged off coffee, and we have also distributed pyrethrum splits. So our governor is delivering what he promised to our farmers. Now, today we, being the day you are flagging off uh, the seedlings, these seedlings are going to reach the farmers pale mashinani. So we have one vehicle which will take uh, the seedlings to Keumbu, Masimba, Nyamache, Kenyenya, and Ogembo. Uh, so be rest assured that by evening today, our farmers are going to start planting because they have been prepared very well. The holes are ready because our officers have been working on this for the last one month. They were trained on how to handle these seedlings. They have further gone ahead and identified the farmers who are willing to plant the Hass avocado and even the holes are ready. It's an issue of delivering and planting. The second, another delivery uh, route will be Marani, Mosocho, Suneka, Nyamarambe. That is for today. But this is just a start. Going forward, we are continuing with the deliveries of the farmers, uh, of the Hass avocado to the farmers. There is also an issue which has been contentious in the country about the fake fertilizer. Our governor, I want to assure you that our county was lucky. We did not receive the fake uh, fertilizer. It's only a few farmers who received a few uh, bags from Nyansiongo and they have been advised to return it. So we were among the lucky counties who uh, were not affected uh, by the fake fertilizers. With those few remarks, I would like now to ask the chairman, Agriculture Committee, to come forward and uh, give his address and recognize the MCS present, and then finally you welcome our governor. Thank you. Okay. Gavana wetu Mheshimiwa Simba Arati, mawaziri wakiongozwa na waziri wa kilimo COS wako wako hapa pamoja na madirekta, waheshimiwa wenzangu kutoka assembly, mabibi na mabwana, na wasalimu hamjambo. Hebu nione kwa mikono, hamjambo. Basi yangu haitakuwa mengi kwa sababu siku hii ni ya gavana wetu. Takuwa na mambo mawili tu. Kwanza niwalete waheshimiwa kutoka assembly yetu ambao wamefika, uh, waje mbele tu wajitambulishe tafadhali. Hawa ni wanakamati katika agriculture, watachukua nafasi fupi. Your Excellency, our Governor Paul Simba Arati, the CCs present, chief officers, uh, na madirectors, wacha nichukue hii fursa ni wasalimu amjambo. Amjambo tena. Kwa majina, mimi ni Mheshimiwa Jim Kenyanya, natoka eneo gatuzi la Tabaka huko South Mugirango. Pia inakaa katika kamati ya kilimo ambao inaongozwa na mwenyekiti wetu. Leo ni siku kubwa kwa wakulima wetu ambao mmefika na wale ambao hawajafika hapa. Kwa kweli I want to thank His Excellency kwa sababu kilimo katika eneo la Kisii is the backbone of this county, na ametia bidii. Leo hii anazindua huu mradi wa mbegu za avocado ambazo zitaleta utajiri mwingi katika kaunti yetu ya Kisii. Kwa hivyo nataka kushukuru na wakulima ambao mmefika hapa. Uh, wacha tufanye bidii pamoja. Mahali tunatoka katika ward zetu, tunataka kuhimiza wakulima ambao wako kule, kila mkulima mmoja apata angalau uh, mbegu moja ya avocado ili tulete utajiri katika watu wetu. Kwa hivyo asanteni na Mungu awabariki na hasa gavana wetu kwa hii bidii ambayo umefanya. Asante. Asante. Anayefuata bwana gavana ni naibu wa mwenyekiti. Thank you. Your Excellency, the ministers, chief officers, directors, wakulima na wote ambao wamehudhuria hii mkutano. Hamjambo. Mine will not be much because today we have just come to grace this occasion because our Excellency is going to flag off the Hass avocados. The first thing I will say to our Excellency is that we have some people who might not be able to get these Hass avocados because we know the families where we came from. There are some who will be eager to get even two seedlings, but there might not be. If you can look for a way, Your Excellency, sir, so that at least every family, every household to get some seedlings, so that when the others are enjoying the more seedlings they get, you get some have also two or three plants in their homes. That's my request to you, Your Excellency. And I know you are able, you can be able to do that because we need to be general. We need to accomplish our goal and your goal as you promised the people of Kisii. And as we know, Kisii is the platform for agriculture. We need to sign and be like mentors to other people. We have been looking forward to get other counties to come and get the Hass avocado from our region. And by doing that, we will be a mentor to our nation. So, abanto baminto, enare gocha kobatebi ng'a ekemeri kia avocado ekebwate chibesa chinyinge. Ekero ekemeri ekio oragetware, abana nabo tokoira esukuru buya. Nabo gosomia abana. Narenge nomoremi oyomo okorokwa Elicha Omanga chincherere, niga antebeti nekero apima last week. Elicha Omanga naro ataiyo, nasimegete chiavocado chinyinge. Ekero apima last week, apimete chiavocado akaegwa 210,000. 210,000. Naende nomogaka ore 94 years old korwa eward yane. Igo I witness ng'a ekemeri eke nkebwate chibesa abaremi baminto, komoranche toimise abanto baito babeke ekemeri eke echae yarosire. Baria momanyete mobwate echae, tobwate chifamu chinene yarosire. Mware gwancha nache echae ake igo, na ekemeri eke nakero gese ororo, egekoreta amasao ye chibesa chire igoro mono. Narenge omochie bwa America moisonde, avocado eyemo ekogorwa $15. Eh, $15 konye calculate, eye neyarwa Kenya naende nkarora ebekire sticker ya Kenya. $15 avocado eyemo yarwa. Igo igwete ne chibesa erenge ekoonigwa aria chia Kenya chilifu bubere na motu ang'e almost 3000 avocado eyemo. Na intwe iga iga ekero nabatebi nomoaka Elicha Omanga apimete 210 igo negento kere live togotebia abaremi baito twawitnessiri totari konya goteba keri totarochi. Kwa hivyo Your Excellency, it's my pleasure to say thank you for what you have done, na intwe buna abaremi, na intwe buna baria totenenerete abaremi korwa ase ecounty yaito ya Kisii, I'm the vice chair, tosegete abanto baito basimeke chiavocado ase okoboka kwa mambia. Thank you so much and may God bless you, na baria mwaichire iga iga, ekero mokogenda nka. Motebie abanto baminto abange ne avocado nero yatokire ebwate echiro naende kobua mono eye enke ekwama bwango. Thank you. Thank you. Your Excellency, nataka kusema mambo mawili alafu nikualike. Jambo la kwanza ni shukuru gavana wetu kwa sababu ya jambo hili la Hass Avocado katika sehemu yetu ya Kisii. Jambo hili alianza hata kabla hajaingia katika ofisi. Mara ya kwanza alileta avocado kutoka kule nje Kiambu, Nairobi, tukaweka mashambani na hata kuna wakulima tayari wameanza kupata faida yao. Hivi majuzi tuliwatembelea wachache tukiwa na waziri na tukaona wanapata fedha nzuri sawasawa na vile mwenyekiti amesema. Kwa hivyo tunakushukuru kwanza kwa ile avocado ulilete mbeleni wakati hata na inakuwa ni mfano mzuri ambao tunatoa katika jamii. Kwa hivyo tunaomba wakulima ya kwamba chukueni hatua na, na ndoto zako unazifuatilia licha ya kelele ya watu wengine, lakini ndoto unazifuatilia zikamilike. Na unajua ndoto, ukiota ndoto sio vizuri kuachilia. Hata Biblia inasema kitabu cha Danieli 2 ya kwamba mfalme Nebukadnezar alipoota ndoto na akasahau, aliwaita wenye akili. Akaita watu wenye hekima, akaita hata na wachawi waje wamwambie ndoto aliyoota, lakini alikuwa amesahau. Na akawatisha ya kwamba kama hamtaniambia nitawaua. In fact akatoa amri wauawe. Ikimaanisha ya kwamba ukiwa na ndoto, licha ya kwamba kuna changamoto hapa na pale, ni vizuri hata wewe kufuata ndoto yako mpaka mwisho, namna gavana anavyofanya. Ya kwamba licha ya makelele ya watu wengine kufanya hakuna kazi, waandishi wa habari sasa mnaona kazi ya kilimo inaendelea vizuri. Nadhani ndio avocado nursery Kenya mzima ambayo inaongozwa na county government. Zingine ziko za private. Pigia gavana makofi. Na bado tuna mpango mingi, tunatafuta hata wafadhili wengine wakuje ndani, tusaidiane, tuinue watu katika maisha yao ya kijamii na mambo ya kiuchumi bila kupiga piga kelele hapa na pale. Kwa hivyo nakushukuru sana gavana katika upande huo. Naomba ya kwamba hii project itunzwe. Na nataka kuomba ofisi ya waziri pamoja na wale wanaofanya katika hiyo ofisi tusaidie sana hii project ipate kufaulu. Na njia ya kufaulu ni kwamba mkulima akichukuliwa hii, na nashukuru kwa sababu kuna watu wa kufundisha, lakini wale ambao labda hawakufikia mafundisho pia kuwe na mpango maalum ya kuwafundisha jinsi ya kupanda, jinsi ya kutunza, na mwishowe tusije tukafanya kazi ya hasara. Unajua tunaweza kuweka hapa lakini baadaye tusiipate kama watu hawatapata mafunzo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba mpira uko katika uwanja ya wale afisa wetu wako uwanjani, nyanjani pale, sio wengi sana, lakini wanafanya bidii na mfanye bidii bila kuchoka kuhakikisha kwamba habari zimewafikia watu. Tulipopita round, gavana wetu katika wapandaji wa avocado wale wameanza kuvuna, kuna jambo moja tulishuhudia ya kwamba kuna watu ambao wana export hii avocado kutoka hapa kwetu, na ile wanafanya ni kuleta bei ya chini, wananunua kwa bei ya chini. Hata hiyo ya msio manga lazima ni ya chini, alafu baadaye wakienda kuifunga sijui kule Murang'a wapi Kiambu, inakuwa bei ya juu, wana export kwenda nchi za ng'ambo. Na kwa hivyo kama Department ya Agriculture tuna mpango ya kuhimiza wakulima waje pamoja, waunde SACCOs pamoja na cooperatives ambayo itatusaidia kwenda kuuza hii mbegu yetu ambayo tunaenda kupanda leo katika nchi za nje direct. Na hata tutaomba baadaye katika proposal yetu tuwe na mahali rasmi ambao hata mbegu hizi avocado hizi zitaletwa, ziwekwe pamoja mahali baridi, mahali zitahifadhiwa kabla zijaenda kwenye soko, kwa sababu itakuwa ni jambo moja muhimu kuhifadhi vile vitu ambao wakulima wataleta kabla haijachukuliwa kwenye soko. Kwa hivyo nashukuru sana gavana wetu kwa mpango hiyo ambao tunaye na support yako ambao umetoa. Nataka pia nishukuru maji yanapotolewa ili nimuite gavana baada ya kutoa maji, ya kwamba wakulima chukua wakulima wachache ambao wako hapo wanawakilisha wakulima, ambia na watu wengine wache wachukue hii mbegu waende wakapanda. Pili, tutahakikisha kwamba tutaichukua katika kila ward. Nataka kuomba ma MCA kama inawezekana, ba kabla kumuomba tu gavana mwenyewe, sisi pia tunaweza fanya jambo kwa wale watu wa nyanjani pale, tuchukue hata kama ni 1000 moja na uende upeane, haitakuwa hasara. Utakuwa pia umeweka hata kampeni kusema ya kwamba kwa fulani avocado iko kwangu, iko kwake ni yangu. Kwa hivyo nawaomba MCA wenzangu, na nitatoa hiyo ujumbe kule kesho asubuhi kwenye bunge ya kwamba pia sisi tuwasaidie wakulima kuchukua hii mbegu. Kuna wengine wanaona kama mbegu ya kutoa shilingi 100 kwa ajili ya mbegu moja ni hasara. Hata niwaambie ukweli ya kwamba mbegu moja kulingana na hesabu ambayo imepigwa imechukua karibu shilingi 300. Kwa hivyo serikali inaposema ya kwamba tupeane kwa 100 ni sawa sawa na kutoa bure. Na pia kitu ambayo inatolewa bure naye kwangi sawa. Ni rahisi wewe uende uitupe tu. Lakini ukibeba na kitu kidogo ni rahisi uende uitunze, na kutunza itatusaidia pia kupata fedha yako, na hiyo fedha itaendelesha hii project. Hatutaki kufanya project yenye leo tunaweka pesa, pesa ikiisha tusimamishe. Wewe ukileta shilingi yako 100 kwa mbegu moja, kesho ukija tena kutakuwa na mbegu nyingine. Kwa sababu wengine wanasema kwa nini mnauza? Hii sio kuuza, hii ni kupeana na labda pia kuendelesha hii project, kwa sababu kuna haja tupate fedha kando na ile serikali inatoa, serikali ya county, tupate na njia ya kuinua sehemu hii. Uliona wale walitembea pamoja na nazi na governor, uliona tumeweka hata irrigation program imeanza pale, na kwa hivyo ni kazi ambayo inahitaji fedha na tunataka hata kutafuta wafadhili kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo mengi na machache, nadhani kwa ruhusa account secretary, nataka ni sasa nimwalike rasmi kwa njia ya pekee. Na mimi nilisaliwa ile enzi ya Nyayo. Enzi ya Nyayo najua mlikuwa mnajua makofi yake. Inasema moja, wewe unapiga hata mara tatu. Ndio nilisema mbili, unapiga nyingine tatu. Usiharakisha haraka haraka. Haya, tayarisha. Tunataka kukaribisha gavana wetu atuhutubie na anzishe rasmi project hii ya kupanda avocado. Haya, karibu gavana wetu. Moja, tena mbili, funga tena, fungua. Asante. Haya, tuketi tafadhali. God is good and all the time. Hawa wangwana wa media, unajua kuna watu wako nyuma yenu, sijui vile mtaji position, kwa sababu nataka niongee na wao. Kama mtakubali mtajipanga vizuri. Allow me. Hii kitu mbona umeweka songeza nyuma kidogo bana. Kidogo sana. Haya, sawa sawa. Huyu mrefu. Kwa muungwana mrefu wewe ndio unaambiwa. Haya. Kwanza nikubalie kwa sababu ya wanahabari nitasoma statement niko nayo ndogo ndiposa niongee yale ambao waheshimiwa wamesema. Kwanza nataka kusema members of the county assembly who are present, members of the county executive, county officials, farmers, ladies and gentlemen. I'm happy to welcome you on this important occasion where we are launching the distribution of Hass avocado seedlings to our farmers for planting during this rainy season. The seedlings have been nurtured here at ATC in an initiative out of partnership between the county government of Kisii and the European Union through the EU IDEAS project. The global level demand for avocado fruit has increased remarkably in recent years due to the growing consumer awareness of the potential health benefit of the fruit. Hence, the need for us to take advantage, given the conducive climate in the country. Indeed, here in Kisii, we have comparative advantage in production of avocado, banana, which are the key value chain in promoting food security, employment creation, and income generation. Collectively, the area under avocado in Kisii, which is dominated by the local variety, which is referred to as jumbo, is currently estimated at 1,564 acres, with an average production of 16.5 metric tons per hectare, annually translating to 25,800 tons. And I'll, later I'll be able to explain those tons, what we mean by a ton, and you see what we are expected to get as an earning as a people. But we have the potential to produce more than 60 metric tons per acre annually, translating to an adoption of quality planting materials for improved quality and productivity. This is why my administration came up with this initiative to help avail quality planting materials to the farmers in order to boost avocado production in the long run. Hence, the Department of Agriculture is addressing their attendant challenges in avocado production such as limited access to quality, and it's important to note, to quality clean planting material, poor market organization with informal structure coupled with a multiple or multitude of middlemen who exploit farmers, significant post-harvest losses due to high perishability of the fruit. In this regard, the county government of Kisii has established an avocado factory to address the challenges. The fruit tree nursery here at ATC was established at a total cost of 7.5 million. It has been duly registered and certified by Kenya Plant Health Inspectorate, that is KEPHIS, which gives credence to the quality of seedlings being distributed. It's important to note that the only certified organization in the country which certifies fruits is KEPHIS. And this nursery has been certified. Therefore, any plant coming out of it is a certified plant, and we are ready to do or to export our avocados from here to other countries in the world. In this first production cycle, the fruit tree nursery had a capacity of 200,000 avocado seedlings. But moving forward, it is anticipated that the capacity will increase and accommodate banana plants, coffee seedlings, which is Ruiru 11 variety, to support those respective value chains. And I want to repeat that what we are distributing now out of our nursery, it's 200,000 seedlings. We'll translate it into what we are expecting to plant in our farms and what we expected returns in terms of money. Already 50 agricultural extension officers have been trained as trainers of trainers, whom we call TOTs, with the support of MEST Agri, and have proceeded to train 400 avocado farmers drawn from all 9 sub-counties. These farmers will therefore act as a learning center on avocado crop management for the other farmers. As for the distributions, the Department of Agriculture has put in place an enabling system for avocado seedlings application, with priority being given to the local farmers at a subsidy rate of 100 shillings per seedling. Each ward is expected to place a demand of roughly 400 seedlings, 4,000 seedlings. Therefore, for the MCAs, my brothers and sisters, I know we have a sister there, and sisters there, there, looking forward to see if you can be able to pick, be it is 2,000, to your people, it will be a game changer in another 3 years. Those people will not come for the handouts. They for Wasera. People will be having their money. I'll give you a story of when I gave out the 50, I think I gave around 50,000. At the time I was a member of parliament of Dagoretti. And some of those people, they have confirmed to us that indeed they have gotten returns because they took the initiative serious. The monies accrued or accruing from the sale of the avocado seedlings will be used to create a revolving fund under the Kisii County ATC, which will take up the fruit tree nurseries as one of their enterprise. This will limit reliance on the county treasury for sustainability. At the same time, I'm gratified to note that through the partnership of MESEP, AGRIF, an automated irrigation system has been installed at the nursery, and I'm happy that they have done a good job. There's only some two fixing. You could see, you could not think this we are in Kisii. You think it's in a KEPHIS farm or NIB. We are doing very well. I'm happy, and I want to thank the chief officer then who started it. Emmanuel, you did a good job and your predecessor again, huyu ameshikilia mzuri, lakini fanya bidii kama huyu muungwana. Eh, huwezi jipigia makofi kwa hii, hii ilikuwa ni yake. Yeah. Kwa hivyo nawashukuru sana ndugu zangu. This initiative is therefore a flagship project for my administration and is aligned to the County Integrated Development Plan, CIDP, 2022 to 2027, and my investor, which identified my and increased crop productivity as an avenue to increase value chain competitiveness and commercialization of key agricultural commodity in the county. In conclusion, I wish to say that this enterprise, if nurtured, will position the county as a major player in the avocado industry with enormous potential benefits to the producer given the growing market demand by both from traditional and emerging market. I therefore want to officially thank my team, which has put all their efforts here. Allow me, before I finish, to mention three things. Abalimi baitu mbiyamule mbiyamule nani? Nikubalie niseme hili kwa lugha ya Kiswahili sababu ya wanahabari, lakini nitaongea Kisii, nitachanganya kidogo. Kwanza nataka nishukuru wafanyakazi wa kaunti ya Kisii ambao wamewezesha hii mpango kuwezekana leo, kwa sababu tuko na miche 200,000 ambao leo tutapeana kwa wakulima, lakini vile mheshimiwa amesema hapa, wakati mwingine vitu ya bure ni mbaya. You must you, lazima pia, unajua hata Biblia inasema mahali kuna pesa yako ndio roho yako iko. Kama unaweka pesa yako mbinguni, roho yako iko mbinguni. Kama ukiweka kwa ulevi, iko wapi? Kwa ulevi. Kwa hivyo kama utaiweka katika mambo ya avocado hii, hasha avocado, roho yako itakuwa hapo. Avocado hii, hasha avocado, wakati nilikuwa mjumbe kule Dagoretti, niliweza kufikia wahisani wazuri wengine wadogo, na mimi nikatafuta pesa zangu nikanunua. Nilipeana Kisii na Nyamira miche karibu 50,000. Wale ambao walikuwa serious walikuwa wanachukua, na sikuwa napeana nyingi, miche 10 5. Wale ambao walichukua hii kuwa a serious business, yule ambaye nilipea miti 10 alienda akanunua 300 seedlings. Siku nyingine nimemuuliza, sio mimi hata nimemuuliza, tulikuwa hapa ATC, ananiambia gavana, Unajua ile miti ambayo tulipanda, mimi round hii nimepokea nusu milioni kwa kuuza moja, one cell, half a million. Hata ufanye nini, ni chai gani itapewa wewe half a million? Ni miti gani utakata uuze half a million? Ni mahindi gani? Na sijui ni kwa nini hawakuitwa hapo. Unajua tunatakanga wakati mwingine wanapeana testimony. Kwa hivyo hii avocado vile Mheshimiwa Mwamba amesema kule Amerika 15 dollars dollars, alikuwa anasema dollars ni dollars Yes, nataka niseme hivi 15 dollars times 130 35 that's close to 2000 ya avocado yamekoniwa. Mimi Amerika nilienda kule, si kwenda kwa supermarket, lakini nimeenda kule Uchina, ndio nimeenda supermarket nyingi. Avocado 1 kg ambazo ni avocado tatu. Now I want to be very practical, na zote zinatoka Chile na zingine zinatoka Kenya, na Kenya nitawaambia mahali zinatoka, na Kenya zinatoka Murang'a, na nitapeana story is 300 shillings per kg. That's the lowest. Na mnajua hii avocado karibu yote inatoka Murang'a. Juzi wakati serikali ilisema inataka kuweka tax, uliona watu wa Murang'a vile walisimama, wakakataa, wakasema haiwezekani. Nyinyi nyote mlikuwa hapa wakati hawa wangwana ndugu zetu kutoka Central walikuja hapa Kisii, wakalipa, ambao wako na mti kama ule wa avocado ile kubwa ile jumbo, hata kabla haijaweka maua anasema hii mti itazatoa avocado karibu 1000, kwa hivyo nakulipa shilingi 10,000. Kina mama wakaweka pesa haraka kwa mfuko. Matunda ilipotokea wale wangwana wakakuja, hata hii kwa imekomaa, wakakuja wakatingiza, wasema ngonye gendie oh gose na omwa renge mwezi, walitingiza hiyo miti, hizo avocado zikakuja chini, wakakusanya zote, wakaenda wakaenda wakafanya kitu inaitwa fermentation, wakaenda wakainika. In fermentation wakatoa zile mbegu ndani, wakafanya kitu tunafanya saizi. Murang'a, courtesy of Kisii County, is the leading in production of hash avocado. Mbachieti koni Nairobi, ebachiete bakaineka, bakarusia amasabari, bakarosia, bagakora grafting etogokora gaiga, rero Murang'a cash crop tari kende ni avocado courtesy ya etararia Kisiga. Here we are intwe bono tokonya koebereria abanto inchu mwoyie inchu mwoyie naende I'm sure omonto omore oyomo ang'akerete ndeng'eti abwate oboremo uh, Marsabit antebeti ataete tomooneri 50,000 seedlings 50,000 sijui ni eka ngapi hizo, ni karibu eka 100. Is serious na yeye anafanya irrigation, sio kitu kingine. Ata, amefanya irrigation, kwa hivyo anataka miti, lakini tumemwambia wacha kwanza tuuzie wakulima wetu hapa, atafanya hiyo order 50 itapatikana, tutapea yeye. Kwa hivyo that's how serious it is kupanda hii mti. Nitaomba kwamba wananchi watukufu, farmers wangu, in another 3 years kama tutakuwa tumepanda hii mti, I'm very sure hamtakuwa mtu hatasimama barabarani kupea, kuuliza nsere mia nsere mia mbili. Otherwise I will come back to the farmers ekero chiang'ereire nkobatainga ki ndige rinkego minyokere gochiga monge mombekere amaguta nkore ecampaign ekonyarekana boigo. That is it. Igo rero nkoenana tore emete eye. I hope na chingoro nchiarema chikabekwa ribu, chikabekwa obwoyo, omote oyo buna embura ere buya iga, I can assure you, nare nkoenda na abanto nka gari, ekero naretete ekiagera egari yaye ngocha mpaka nka. Riria naendanire emete iga, omonto osoka, onyetiga para ng'a omonto oyo tari omochinga sana. Naki konyarekana atoe omote, naye ngotoa nonya nemi. Manya they could leave the hiyo mti wakitoka tu nje ya compound walikuwa wanaiacha hapo nje mpaka nashindwa. I was calculating hii mti iki, ikiwa wale ambao mko nayo ikianza kutoa matunda, matunda ya kwanza the first harvest is close to 200 inafanyanga around 500 to 700 na hii mti ikui kubwa ni size hii tu. Hebu piga, let us put 10 shillings by avocado 10 bob times 200, wacha tuweke 200. Ni pesa ngapi hiyo? 2000, isn't it? 2000 na tunakuambia ununue at 100 bob na mtu atatoka hapa asema ah, nini Simba anatuita ATC anatuweka kwa jua, ati amekuja kutupea miti. Afadhali angetupea hata kama ni shilingi 50 50, nitapeana. Nataka ni hizi eh, nani huyu mzee wapi? Mabile huyu mzee nitapeana story yake, nitapeana watu kama ni kitu wakule watakula. Nimenunua eh, inaitwa nini, cookies cookies. Hizi cookies zimetengenezwa kutoka kwa ndizi hapa kama unataka kula, lakini cha muhimu make your order now, make your order. Pata hii miti, Mungu akipenda, in 2.5 years umeanza kuuza. Na mimi nimesema out of all those farmers who will have been registered because we know you have a satisfied plant, tunaweka pamoja na tunaleta wale ambao watu wananunua sio kama hii factory ni nzuri yes, lakini unajua inanunua ile jumbo. Kwa hivyo kama ni shilingi 1, 2, 10, that's it. Hakuna kitu nyingi hapa, lakini hii we want for export. Kwa hivyo we'll have proper organized circles to sell this fruit within and without. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi na hii haihitaji hata kama ungepanda kando ya mti orobako talibo you will harvest kando ye chai wita inda kitranya na injina moja wandega simbe watu ngainete kose watu tebide kimani you will see the produce from this tree na njiri kwa nendo kende ntwa launch iga coffee. I hope ng'a abanto bane you are doing a follow up on, on the people we gave coffee out to naende there is progress na lazima totware eh, kwerende edata ya abanto baito. Obwoyo nimaete obwoyo mbwacha iga iga obonde bore chimbirimbiri chioka. Ah, mekoreria manya ng'a ng'aki eranyarekane abanto batoe obwoyo amaraba. Obwoyo mpaka aria ng'aki mokoroka aria Ruaraka efactory egosia amagena amagena aya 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 bamanya kobeka ekemiko kiaba buna ekerabo bono okobeka ase echae iga kwarora Obwoyo borabete ogoogete motinyi omogima bamanya konywera, kumbe kende nkegokora ki? Kere ororo. Tiga tosabe Nyasaye torore gose abanto aba mbatware amaabera ase eh, naende abanto bakoibera na abanto abataka tari banto babwate kende. Onye ndiri bakoibera na chitajiri kanga rioka. Onde taiyo oratenene gokonya abanto baito abataka onye ntogotenena intwe tweka abanyene to make sure twaikonyire. More iga iga moigwete rimsu rikoru koruga iga, omowaziri nare iga iga otenenete rimsu. Waziri tenena igoro. Omong'ina oyio omong'ina oyio nere obwenerete gokora rimsu riria. Ntaete go confirm na Omong'ina oyo. Ase engencho nere ogocontrolia rimusu buna riria through SWEDD program ngotwara tore emashini enene yokochora obochafu boria boria bokogunda bwatindekwa gose bwaba processed bwaba obwoyo na boria bore amasakara chi diapers na kera egento. We were to do it by the end of this month. Ogwantebire ng'a they are looking into the MOU. Emachine egocha gega is over 100 around 120 million. Na intwe ne county twa how much are we giving for the shed? We are giving 20 million for the shed ase emachine eye ekoba. Igo in another Nyasaye kawanja baya omotinyi okare nga we will be having it running. Baya omotinyi gatano rimo okonyora iga iga we are processing obwoyo na kera egento bochafu obo mokoborora and I want to make that promise because so far we are at the tail end of uh, our engagement. Narora ng'a emete yabutoirwe sana agadi and eh, nani, huyu mtu anasimamia hapa anaitwa nani? Mle. Mahali ile miti ime- imekatwa Weka tractor ing'oe hiyo viziki, hata kama ni hii excavator uh, tupande hii avocado huko, lakini ile miti ingine kubwa ibaki na msikate, wacha miti inunuliwe kutoka nje uh, kuja kuchoma hiyo uchafu mpaka ni mwezi mmoja peke yake. I think we'll have sorted out the issue of waste here at ATC. Kando na hiyo ntobwate oboyo twasune twa- twatindegete egari bwakore karibu omwaka isn't it? Yes, karibu omwaka bwagundire onde bwensi oganetie obwoyo inchwe ekerakita ntobegete amabuta rigia egari tokobekera obwoyo ogende naborobwo gochia kosumekera gose na emesi gose ngento kinka ntori kooni Tindageti bono te onde bwensi moremi onde bwensi okogora chiavocado ntari komoaneria bwoye tokomoa obwoye bosa korwa iga aria. Mogwancha boigo? Ee bono. Abanto bande nachete koira ngachia koira egento eke gochia seito aria, abanto bakoga sana. Lakini bono aiga I know even the neighborhood they'll be happy after setting up this facility. Omoerio, intagete goteba ng'a embura yabeire enyinge, but ningogete abanto mboga. People made noise. Oh, simba kende nkeyagokora, oh, mwaigu ebimonyo ebinge. Oh, simba kende nkeiyo, para nchiyo, I'm happy. I want to report. Chipara nchigendete mpaka bogirango ase chiwodi 45 chipara nchigendete korosigwa. Echinde chiarosigwe ntogenderete goakana aba aba chicontractor chiri chire chigokora egasi. Omochando obete omonene and I want to inform abanto bane. Abanto konya banarire ebinto bia bosa. Abanto konya banarire ebinto bi'embeo, mokorora ebimonto bibwate chinderu, ebinde bibwate etuki, etuki ere ng'aki, aba nabanto banchete ebinto bia bosa. Yaani baraimente ase eng'encho batagete baakane nonya na embeo. Bakarangete etuki. Yaani egasi yabo etaoni ime aye gose okobanyora, nabo bakonya koirekodi ng'a Simba etwa ng'a ninche omwalimu emekoro ekamina eria naria aye ngocha gonsomia. Ng'a ninche omwalimu na admitted Simba na marks 180. Bono ere kanyorete eh, rero inche nomogabana nde, ere nogokaranga etuki na kobansaberera iga iga. Emonto biria tokobitebia ng'a kora egasi genda mogondo Nyasaye atebete as long as twakorire ebibe lazima etokori korwa araria ebigeni. Igo mbaganya barengeri ng'a mbaragere ande onsi naende tindigochi gwonchoka. Gose bono motagete ng'a nche abanto mbae chibesa baragere gasi teiyo ng'a barabwo nabo bamaete abang'aini etown ime. Abaremi nabo motagete gokora boigo? Afadhali rende tinkorosia avocado chinyinge iga abanto babogori bakore ki? Basumeke. Iga I want to ask uh, And I'm happy those one who are criticize me criticize positively I have no problem. Hii Kenya ni yetu na tutafanya kulingana na vile tumepewa kazi na wananchi. Mwaigwa igoro y'ebasari abanto ng'a hoo ebasari chibesa chia ebasari nachi Simba agenda akaroseria amaburi akarosia chibagi basari ng'a ngotiana ase erieta ria Nyasaye gaki abanto mwakorire Nyasaye echeche. Nyasaye ababere ng'a besa mokorora basari. I want to confirm gwansera mambia ebasari eri konya bateneniri bakaria aba MCA ikomi baria elected na abande nominated batano bakabaretera edocument eria ye ye budget Bagacheki bagateba ng'a ebinto mbichenchire iga iga, bagatenenia ebasari, bagatenenia ogoakanwa, nonya na omoshahara, nonya mbarabwo boka abanyene, omoshahara ogatenenwa. Ekero bono twabatebia ng'a rosi bono enyia, twanyerosirie, chibesa chiasokire, mambia mpaka Friday nkoenana tore chicheki kera omwana oapplyete ebasari Kisii. Naende ase chiward nonya mbaria baria bachete gotenenia bonsi nkoa nkoa tore ebasari abana korwa eward yabo ekiagera tari bana babwate mechando na aba ba barengeti ng'a ntoibache torusie na besa eye tiyarenge oro ebesa eye yaye nkoriegwa. Emiaka ikomi towards the end mwaetwe ebasari tiyarenge oro. We are giving 245 million and we are determined ng'a egasi ero ngokora tore. Iga abanto baminto, abanto ba Kisii County, entagete ntebe officially ningendete kobakorera egasi, inche egento nkobasaba korwa esimore, Nsaberanie Nyasae ang'e chinguru ndiri nemekora ere ecounty yaito. Tokonye abanto baito. Ebinto bike igoro y'amabere nkorora tore na Nyaribari aaria hoteli ya Buga aiga bo barache moino iga iga ase amabere arenge amange. Aase amauga aye ngosumekwa, tintageti gokwana ntwaenanete lakini na directiri abanto bane ba make sure ng'a banyorire the organization ere in charge ya amauga torore gose nto revive amauga aria aito Nyamasibi, Ichuni, Kiamokama, Gesusu, Nyacheki mpaka Magina ase amauga aye ngosumekwa. Eri yonsi torore abanto baito narie obogima borabe buya. With those many remarks, now officially want to flag off uh, these trucks and I want to thank uh, the, the owner of this factory. He's the one who has given us these trucks for free for transportation yemetiri. Lakini before ntarakora boigo, omogaka nare igaa, omogaka oyo mabiri enchuga. Omogaka oyo, ntagete moyo montegerere buya. Omogaka oyo, enachete emaiga nkanyora araire. Abwate, nere obwate efactory eye. Ngateba nkomoseri nde koruma. Chingaki chinde mbuya koraa ase enati. Nkaminyokia omogaka oyo nkomotebia aruma iga. Omogaka oyo ase araire agakora ki? Akaboka. Omogaka oyo efactory eyaye is the recent factory egokora production y'omogati ye wine amaru ye ya gento kieke ye ritoke crisps nchire igaa nkobande bari moisaranse igaa narorire abamura bande bachire iga agwo nkobande morie cookies korwa ase ritoke cookies ebwekaine chikeki Where are those guys? Kanga mogendete koenana ebinto ebi abanto banya konya. Ngoaka nande don't worry. Ng'a omogaka oye namogasa mpaka akaleta solar. Morigereria iga iga solar eye iga nere ekorania efactory eye. Omogaka oyo akorosia amakonde akoria obochafu, amakonde aria chingoko chikoria, akoria obochafu, ogende magega igaa nabo okora. Congratulations. Na inwe ekero mokonyora ebinto ebi korwa ng'a boka, gora birobio, ekiagera nabio bire igaa gusii, noo bikoroserigwa igaa. Naende gokobogoria kwabogoria ekemo, tiga kobogoria bitato. Eh, omwaka oyo thank you and congratulations. Allow me uh, director, na mimi nitapeana, utanipa miti leo. Abalimi mbarenga mokwenana lero. 3,000 Abalimi seedlings you are giving out. Naki nagokora mbeke mia tano whom do I give? You, because we want to have it structured. Twena n'abantu batugute paraga. Eh? Aya, aya, emete eye, emete eye ekero omonto monto aye okobogori ekogenda ase chiwodi chiaino ase dropping point mobogori korwa ororo oragende na eyemo koboko nario okonya gotiana egari mosore ng'a Nyasaye kagwancha emiaka ebere gocha nabere tajiri. Gose bono? Ee bono. You allow me the 50, the, I wanted to give 50,000, but that 50,000, let me drop it so that you can put it in the system. To be organized. Ee bono. Ekero bono otari campaign togokora, we are serious in doing business. Yeah. Mwanyorire ebinto ebio? Ng'ori ote ayaya. Aye naende rigia ebinde nonya nekirete ekemo. Bari bari bataranyora nchuga ekiagera abande bande ng'a yaya kotagete kogacha ekende omobuko. Inchwa. Tobasa gotiga tobasa gotiga ense iga agwe. Mabiria. Aya, aya, aya. There is something I, I forgot to mention, and this touches on um, mnikubalie touches on uh, issues surrounding the county. There is an attempt, and I want to ask the administration. The media is important for you to listen to this. Um, we are witnessing a lot of lawlessness in Kisii County, particularly in Keroka, where some known criminals have gone and demolished the office of the area MCA, where the ward admin sits, and they have destroyed properties. For the criminals who were arrested by the public and presented before the police, later on, I'm told they were released. I want to urge our security operators, instead of you being busy arranging on how to raid my residence, to plant illegal weapons, kindly, can you deal with the insecurity which is on the rise in Kisii? Yesterday night, I'm told there are people again kill a young man in Kenyenya. Whereas the criminals who were arrested with the blood-stained motorbikes, these people were released yesterday night. We want to send a strong warning. If the police they are not going to protect the lives of our people, protect properties, we will ask the common mwananchi to protect himself against any form of criminal activities in the county. Before we do that, I want to urge the security apparatus, starting with the senior most, kindly do what the law requires of you. Kindly protect the lives of the people. Protect properties, both private and the government. Even if you were to hate me, I still remains the governor of Kisii. For the 5 years that I've been given the mandate and God willing, the other 5 years after being elected, I will continue serving my people. We want to ask the national government, because you have closed your ears and eyes, we will resort into protecting ourselves as our people. Abanto baminto ndetotebe ng'a ekiagera eserekari ekororekana teri korora, teri gotegerera, ninche mbo etiinete, ntagete mbatebi ng'a ninde tayari koboria abanainchi bairende boka abanyene. Ngencho teiyo ekonyarekana properties chikogenderera gosareka, amagima kagosira, abasikari barigererete. We are saying enough is enough and we give a direction tomorrow. If the perpetrators of the heinous Act at Keroka, they cannot be arrested, we are giving a direction tomorrow at the stadium. And nobody will like it. Because if you have been given a responsibility and you are not committed to executing that responsibility, we will help you to do it. We want to urge our brothers and sisters who are in the security sectors, Act now. Arrest all the criminals, all the criminals who are involved in crime in Kisii. Is either you are behind them or you are the one sponsoring them. Kwa hivyo wananchi, mkae choncho, mimi nitapeana direction kesho ni nini tunafaa kufanya kwa masuala ya security in our county. Tekonyarekana omonto akabwatwa igoro oitete omonto abanto b'epigipigi aari kenyenya alafu abasikari naende bakamobwatuka bachiete keroka bakabuna ofisi ya MCA bagakora abanto bakabwatwa bakairwa police station maragoba bakabwatokwa Abantu baitu be prepared we are going to make sure Kisii is safe from all these criminal gangs. Thank you and God bless you. Kwa hivyo hiyo mti hamkunipa hapa ama mnataka nikuja hapa? Haya haya haya. Mwalire ebinto ebi mwalire mwegoreka kibira. Aina amatoke manya. Eh? Aina ama ntokwano ene mingi matogo iko. Asante. Wapi makofi ya gavana kwa speech ambayo ametoa leo? Asante sana. Naomba wawakilishi kila sub county tukuje watatu watatu, ambapo gavana atawapatia avocado, tupige picha na gavana, alafu ndio alaunch officially function hii ya leo. Tafadhali watatu kila sub county. Ama ni watatu watatu kwa sub county, ni watatu wote iga. Eh, watatu watatu. Kidogo ni sijui mtakaa wapi media. Ni mbele after this. Watatu tena sub county. Marani watatu maibale. Media tusonge kidogo ndio tupange. Marani watatu. Hawa naye. Masaba, everybody Masaba. Ehe. Haya, Excellency sasa nawa. Marani. Marani. Kwani kwani mwambie yangu mtoi. Ya mwana. Kingo mina inchire. Motoi yokine bia. Mwaki. Motoi yo. Haya, wata tembea. Eh, na bana bali ba boda boda ninga ninga naombane. Bana ba boda boda bane bachigocha. Kemo mdolo. Eh, naye baba nchu. Boda boda eh nchugochi. Boda boda na tumoto bwe none reflector yani manye no boda boda. Kemo gako. Mugaba no kwenda na gweka. Mukuranga no chikori boda boda na gaba na ingo kurwanirira. Nkigo kurwanira tulia hapo. Haya, aho isane ile gabo ba wana tienda na boda boda bane igo. Haya, tusane yao keo ma ko igo ro ah twakore yao. Haya twakore. Haya, stay stay baya. Wanaenda na record ya Wacha wapewe boda boda. Igo yeye huo. Babere basi babere. Haya. Haya. Bono, Your Excellency na waheshimiwa. Keo mungu waheshimiwa mungu ndugu yetu. Haya, salamu na waheshimiwa. Eh. Katika kumachonge chache.